ANM pen LHS atum Additional Chief Medical Health and Family Welfare asai hemalong bainong kilong le puthak dharna kangni. Dipu Citizens Forum pen towar pialong Durga Puja pandal kikim katerek ji aphan DMB aphan Pinpur alu kipi. Mahoralong Town Committee asai hemme kichu. Kardom ADAP ABIRTA long pen nili sami vilin rong pharpi nonarjik tha birtang ton pen kidam tang thireni phai achiklo pen bainong kilong le puthak aning ki pung pen ANM pen LHS atum chelangsi chitini phai ingora ke thomarni Additional Chief Medical Health and Family Welfare asai hemalong dharna kangni. KARBI ANGLONG arlo kitu ANM lapen LHS atum chiklojan trok pen bainong kilong le puthak dipurong kelan Additional Chief Medical Health and Family Welfare asai hemalong dharna kangni. Assam along relong kaprek a district atum ke bainong long etlo sita KARBI ANGLONG district along ke non anta bainong kilong ji aphan angring avelang pusi ANM Association amai phi bina kiling pi pen ning Japan sita halapu accountant Gupta Muni medhi pen na ke thandun ke non ni thompli ang bong pen kilong nang ji an abainong chilong rinti popusi nang thandun sita halapu bainong kilong nang ji atum ke asapta ning ke the ave lapen bainong long letik ke sai ka cheklem a report ang song an pali thektidet poputa pherang ke atum karjo hotang thandun achiklo bainong kilong lipen usumar lukapachar di dunta ketura thepik anlo lapen pinang ke sum chichak nang loputa ningje ponthu. News Desk report KARBI ANGLONG live. Di Pujam Bilia thon pen police outpost ahithi towar pialong kidam tang aning kan pen Durga Puja apendal kapikim long ajok gari anpar ta keng pen kidam kilut pen kitet akasik sak thetan an pinlo labangso Durga Puja pendal kikim tan pen ajok arniwang hithi kulat kidam chunam churet along kidam kewang kadu kavi arata phan thedung akasik sak dukoglo lasi Dipu Citizens Forum pen kachuning ri kidam tang aning kan kikim labangso pendel along kaprek mate jongjung along le along ki biji phan Dipu Municipal Board aphan chuning ri. Bombay High Court pen PIL hearing mate karju pen surhini ra krip ho aning kan pen kapathik arona teng pen si aron re pen pandal kapar japen adim an municipal bodies atumaphan kapaterek je phan hukum tholo athema ongdung aronga je katalon anong towar pila pen keng pen kachehilat atowar pilong kikim kapar jap ajok ongdung arat kacheleng kisung an parta gari motor kebek kasiksak thetan an pinlo along kaprek mate jongjung along le along terek pen kimpon lo pulote kadukawi arata phan akasiksak avidet po la pen pur kichula heta avidet po pusi pinpura lo along jongdun. News Desk report KARBI ANGLONG live. Kidam tang chitini phai ingkorahini anikang sampor phai troksi ra chiti malom pang thek odlang no atum Mahor Town Committee asai hem me kai tikang chok bangso sai hem me ke chohut ke thek dun long atum tong sekot pen me kapa mem agari aphan hang pon si rai kom sai khi la pen me kapa mem atum pen chira brin pen me pa mem dun me kapa mem apora hutan ke sai hem me ke cho inje thang anlo bangso sai hem me ke chu ponahut baksuri si so se PMAY ahem so ke hang alu lapen kaprek alu do anta mejo pondet lo kupai ke me bangso sai hem me ke chu aporahut arbe jangdun de posonte adung het ke do LP school ahem lapen anganwadi center tami chu pondet popusi chathan pondrinti bangso sai hem me ke kai chok odlang no tum phan rekom sai khia tum pen tar le ponsi adai ke do phan sodak pen insai ponangji aphansi rekom sai khi pen sai deng pon. News Desk report KARBI ANGLONG live. Non malam so phan birta ington ponik senang. It's me, the Fusit, the rappers in the run featuring with SC Rocky and Akan Shine Hippie. Music night, it's DJ night. Music night, it's DJ night. Yeah, DJ, DJ, yeah, it's DJ night. Yeah, it's DJ night. Music night, DJ. Sami kilami araje logbon tareta abi bidun bon chupa chadun chipu aning dubnong lak
ki Kirti aron Birabong odong pene ki kandas lu alam Kanon lunon senja perong non Kanon lunon senja perong non SC Ropi Music kilo on Bang non to dem flow along Birabong odong Pene toka nang lang non Senggo chitorong Liya gopi ang bong Dihi namo api puthot birta arju panthu senang kewangji ingdeng ingkora troksi hawar karbiri sonimso rongaje rasinja klamalong kapaman ponji misti kelangjun suruhini ra cricket cap kapache thang ponji phanura klapen saideng pon bomlo bangso sai kedeng pon kapangcheng laki dongmukak ahichi along pensi pangcheng pon dongmukak ahichi along keduan utuan lungalong lura club klembang patung poster ketar asai deng pon bangso misti kelangjun kacepati dunlongji aphan men kachathap alo mate form ta ipon bomlo men kachathap dunji alo kelong ponji adim lake dongmukak hichi along ms rongpi enterprises ice cream akutat lapen facebook along jerlong terang rongchai chu phanle humri ponlote long ponji form ke entang atum tami preni phai pho ani men kachathap alo pale etnangji bangso phi kapali ante kachapati along adimaklong pek contact thelo pusi nura club pachathang chunbang thomas terang pen karbi anglong life along birta nang pale kasa pathu klamalong chitini phai ingkora ke thom arni pen bodosa cup football group angbong kapathu pangcheng ponlo Asamalong isi nong nam kachathang football kapathu kachapate angbong pen bodosa cup ta isilo laso cup pining kelada karbi anglong along satami nang di ponlo Hongkri si Parman labang so cup kidam tang chitini phai ingkora ke thom arni pen kasa pathu klamalong group di angbong kapathu pangcheng pon Bodosa Sports Club kapatir pi along kasa chilap chitu dunsi kibipon labang so bodosa cup group di angbong Kachipojeng laki Greater Dipu Sports Association pen Dibrugarh tengangkhat angbong si chipolo Anikang sam por phai phor achiti malong pet kapathu pangcheng pon phidlo laso hul GDSA atum kapathu ke thek so ajong goal free pen Dibrugarh tengangkhat football club aphan parem detlo kapathu ajai mektin along kapathu ke thek abang pho atum aphan nong e kapajir pathik pon si GDSA pen lang minglu aphan si kapathu ke thek along e bajir ponlo labang solong kasa kong chunbang pangkaj teron pen GDSA amai phu gotom terang atum arideng pensi bajir pon kebangji pre chikro ni phai pli arnisi tinsukia long angdung kiti pathu pon po dipu pen camera person sarjip kathar pen digon to teron karbi anglong live pinyada babirta bangke lepan sikang ton iglo dumit thakme kardom